La pluie de graines. Une bière blonde spéciale et locale. Récoltée avec respect et brassée avec savoir. La bière pluie de graines éveillera vos 5 sens par sa rondeur, sa couleur et sa féerie. Une bière blonde rafraîchissante, aromatisée avec une plante verte, ce qui la rend très digestive. Rejoignez-nous sur Facebook.